APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! State atum ta chinilo, state government atum ta, state ruling political party BJP atum ta chinilo, Congress atum ta chinilo, Aam Aadmi Party atum ta chinilo, Raijor Dol atum ta chinilo, Karbi Anglong ke APHLC party atum helo kangtangnei ke. Laso abang chinilo. La amat dak Karbi Anglong a BJP atum ta akaprek a political party aphan ke phere dordedetlo. Jasemet kaphere abang ke ilitum APHLC party aphan, J I Kathar aphan si pherelo. Kopi apot pulote ilitum APHLC party along keklem atum ke anuttin ta sincere, ningding pikpik, kachesong aphan arjangpik, kachesong aphan pherere, khei aphan lapen longri aphan. Pini ta Angtong Ingti aphan lapen Sersing Bey Youth Wing a president aphan, secretary aphan neplo. Lason athaksi iphrang langjilang ta itum aphan lason akachesong ke itum aphan apor nangleji. Lasi itum komantu dong thurpak pen kachesong nangpo ne, ta itum phere nangne. Itum methang akhei aphan lapen det aphansi kachesong. Non itum thurpak ave jongsi ilitum kerengji aphan, ilongri kecheraikomji aphan, mo itum isu isu aphan jongsi non itum ithurpak kedolang atum jongsi chesongse pulote komatlo kachesong lang? Chesong abang avelo, ilitum anchotlo. Lasi itum matha pameka nangji. Non ilitum APHLC kopi apotsi itum haivek nangji pu itum keklem ma? APHLC a party pensi Hemprek ta van unchotji, longle patta keche atum aphan ingthan unchotji, voter ID, voter list, election ahut vote kejok Bihari Bongali atum nangthurdunpak titi, itum a candidate aphan nangparempidet titi, halatum a voter list amen kangthanji ke Congress ta un-e, lapen BJP ta un-e, CPIML ta un-e, ASDC atum ta klemkle, lake APHLC, J I Kathar keja party atum chotji. Lasi non Karbi Anglong arat atum ning kachethenei lapen kachikiklong ke APHLC party aphan helo. Non hetlang kedamtang tarik 30 PGR VGR, tarik 20 arni PGR VGR alongle kachepho ke tarik 18 along lo, 17 along bon, ha Kheroni along KSA atum chesong damlo, haladak KSA atum aphan Kheroni apoyar along tonkoklo, agari pen pen thengplinplinlo, amonit atum aphan ta aphu thengplinplinlo. Halatum non hospitalize, kithiji ansi do. PGR VGR alongle along kedo atum aphan, illegal immigrants, haladak Bangladesh pen kevang, Bihar pen kevang, UP pen kevang, Madhya Pradesh pen kevang Bihari atum aphan arle nangji puke APHLC a party pen rat aphan kethan ke ningkan pho aphrang pen lo. Ningkan pho aphrang pen lo. Ta APHLC a party pen kethan rat atum kopisi PGR ma, kopi aphansi VGR ma, halaso abang chini pameka ke. Seta non chinilo. Arnivang kethan sangse pin, o-e pin rat aphan, lake APHLC a party pen sangsedet pen apot ale abang ke non Karbi Anglong arat chinilo. Karbi Anglong arat chinilo je Sixth Schedule arlo bang akhei atum, keche kebe akhei atum longle nam longle, lapen ke election ahut vote jok longle, aron re pen dak bepar bihar nangklem longle pu abang ke chinilo. Lasi lake itum APHLC a party, itum non ilitum mo pen bus le dunji ta kachirung, office le kimji ta kachirung, pini mei le do arju puji ta kachirung, 7 June puji ta itum kachirung, labangso kachipiduk ale abang ke non Karbi Anglong arat atum chinilo. Lapotsi rat atum non kevangjilang MP election abang ke lasonsi mathadetlo. Ke-ongdung Congress along kedo Karbi atum, ke-ongdung BJP along kedo Karbi atum, komat a party leader aphansi ning chethe thai kedolang. Lake J I Kathar cholo pusi ke-ongdung Karbi atum non sonsi ningje penlo. Lapen ladak Dimasa atum ta mathalo, non Haflong ta, haladak aphrang arlo kedo keklem atum, ka-surrender tang atumsi hadak kanangrap bomlo. Lapen haladak Umrangso Karbi atum ta non arlo arlo abang ke MP election abang ke J I Kathar aphan vote pivek nangji, lasonsi hadak ta bang chethan bomlo. Lason athaksi Haflong along ta hadak keklem atim dolo, neli nangtum aphan thandakdetlo, mo chinipo. Lasi hadak ta itum aphan nangrap, nangkerapji aphan haladak Dimasa atum ta kam klembomlo. Lason athaksi itum kedam kachipiduk ale pen apot pini itum Nilip constituency arlo Rengma akhei pen pini Abel Sep Rengma ta, Abel Sep ta pini itum along dolo. Si a-right do. Haladak ke inglong aso atum jo. Khei aso atum si dak ke ajat ta right do, dak Bihari Bengali konamne pen kevang Nepali atum kali puke. Alangli ta clear chinilo, non ke itum alongsi dolo, Abel Rengma ta. Lason athaksi Kuki atum ta non vangbomlo. Itum inglong aso non chingrumbomlo. Lasi lapuson non kachingrum ke lake itum aphrang masi chingrumde nangji apotlo. Peta kachingrum thekthe ke kopi apotlo. Itum aphan state government a-policy, central government a-policy, itum aphan Rengma pen Karbi nangpachibonglo, Rengma pen Kuki, Karbi pen Kuki nangpachibonglo, Karbi pen Dimasa nangpachibonglo, Karbi pen Boro nangpachibonglo. Oh, nangpachibong he jok akhei pen avelo. Inglong aso akhei an nangpachibong laplo. Lake state government a-policy, lapen central government a-policy. Lasi non abang ke itum methang a-constitutional right chechini pen apotsi inglong aso itum aphrang chibonglo seta non kachimethursi pini itum along ta Rengma akhei pen nangbarlo, Kuki akhei pen nangbarlo, Dimasa akhei pen nangbarlo, non thurbomlo. Laso inglong aso akhei non itum kachingrum along ke kaprek jok nangkhang un-e lagi. Nangkhang un-e. Kedamtang kaprek kaprek akhei aso pen kachibongtang an investigation. Laso report nangji pu itum puelo. State government aphan, central government aphan hang-etlo. La komatlo kehang ke itum Sar J I Kathar si lutok-etlo. Lutok-etlo. Aphrang komat atumsi kepachibong ma, komat atumsi kechokche ma, la proper investigation laso report netum aphan paklang nangji pu J I sir tok-etlo. Lake ningkan hini kethom aphrang masi pi. Lasi non kevangjilang Karbi pen Rengma, Karbi pen Kuki, Karbi pen Dimasa, Karbi pen kaprek akhei aso nangpachibongji abang state government atum batai pharo matha nanglang dei. Batai pharo matha nanglang. Lasi non abang ke itum methang a-right ajakong chechini-etlo apotsi non kevangbomlo. Lasi itum ning binangnelo. Itum APHLC party along ekai ta pu, Congress atum nangpudun, BJP atum nangpudun, nangtum along ke inglong aso ta inut ta ave. Kuki atum ta ave, Rengma atum ta ave, Dimasa atum ta ave. Non dobomlo. Oh, non dobomlo, nangchingrumbomlo. Ketong thekthe cholo. Lahelo, lasi pini ilitum ning kachepathe nangji abang lahelo. Ilitum jongsi klemkle pute laso party aphan ke, ha konane Bihari, Bengali atum ke Karbi Anglong apharman itum methang akhei der apharman nangchesong pipelo. Lasi itum APHLC party atum cholo. Lasi ilitum non kevangjilang MP election aphan anuttin ta kechepahaiji aphan le kam klem nang, anu asitin a-polling ta itum mesen pen itum chepahai thek nangpo dak neli pen. La-an helo, neli kadokave atum aphan ta choro parpiklo, pini lapu-an apor kachipi pen nanglitum nang laso meeting along nangkachetongdun apot. Lasi pini kachingvai agenda dopik jo. Lasi la-an ta itum cherai pamekalo. Lasi neli mai abang Lasi ne tip kethur tema si amei pajutkoklo, kani pu Tokbi ta ningje lang mene, Tokbi saho ta Vice President dolang, Women Wing President ta dolang, ta ne ningje masi lang amei abang pajutkok nangnanglo jo, chairman pen ma. Lasi diya ta chohanglo, mo itum arni kaprek ta itum ningje thurong lang. Lasi pini amei abang ke la-an si kangtonlo, lasi ilitum penap pen abang ke la pini kachingvai do-an agenda ateng pen itum kam klem abang pangcheng thilo na. Lasi non slogan kehangji abang ke. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle ti! Netum sangse! Hemprek longle ti! Netum sangse! Khei longri kerai asai! J I Kathar si klemvai. Khei longri kerai asai! Khei longri kerai asai! J I Kathar MP atheng. Ahirjume pidunang puno. J I Kathar MP atheng. J I Kathar MP atheng. Khei longri kerai asai! Khei longri kerai asai!